Koj xab puag ntej ntej. Xab puag npaj ntej mas ua cas luag luag na. Bảo là múa ô la lâu sao mà em cứ cười. Mà em vui. Zoo siab xwb. Ua nyuag siab xwb los. Bà chị thích không? Bà ôm em thích không? Ôm em có thích không? Bà chị là chị ôm em có thích không? Ob puag ua, ob puag zoo siab. Zoo siab mas. Bà chị thích quần áo mới không? Em tặng chị quần áo mới nha. Ob puas xav muaj khaub ncaws tshiab, xav muaj mov ua puab. Ob puas xav kom tau hnab khaub ncaws tshiab? Tau mas. Ob puas xav kom muaj khaub ncaws tshiab? Ua xav mas tseem muaj khaub ncaws tshiab hnab los. Bảo không có tiền mua quần áo mới. Bà em tặng chị nha. Ua pub ob puas tau? Ua pub ua li khaub ncaws rau ob puas tau? Tau mas. Bà chị có màn mới không? Chị có màn mới chưa? Ob puas tau hnab khaub ncaws tshiab dua? Twb tsis tau hnab. Chưa được mặc bao giờ. Và cái màn này chị muốn mua màn mới không? Ob puas xav yuav ib lub tsam tshiab dua? Xav yuav mas tseem muaj yuav los. Yuav rau ob puas tau? Yuav tau mas. Và chị thích cái gì không em tặng chị nữa. Ob puas xav tau dab tsi, ob xav tau dab tsi ob qhia ua mam li pub rau. Yog dab tsi? Ob puas xav kom ob tau dab tsi thiab xav mam hais ua mam pub rau ob. Xav mas dab tsi mas dab tsi los. Seb ob nyiam dab tsi mam hais ua ne. Nyiam dab tsi xav ob, mas nyiam yuav dab tsi ua na. Ob hais los mam yuav mas. Ob hais los ces mam li yuav mas. Ua hais los mas ua cas tseem muaj yuav ne? Muaj. Ua xav tias yuav dab tsi tuaj thiab tso ua yom. Yuav dab tsi? Yuav tsho tej os, yuav khaub ris tej pub no puas tau? Tau. Tau. Tau los? Bảo là mua quần áo mới cho. Nhưng chị bảo chị thích không? Có. Hỏi chị có chăn mới chưa? Bình thường mẹ chị ngủ ở đâu? Ngủ cùng. Hai mẹ con nằm cùng à? Có hai mẹ con nằm cùng giường. Vâng. Và chị có thích một giường mẹ một giường không? Ob puas xav kom ob niam neb nyias pw nyias ib lub txaj? Xav mas. Có. À, nếu thích hai mẹ con hai giường không? Em hỏi đi. Em hỏi đi, em cứ hỏi đi. Và chị có thích hai mẹ con hai cái giường không? Em mua cho chị. Ob puas xav kom niam neb ib leeg tau ib lub txaj? Xav mas. Mas ua yuav rau niam neb ib leeg ib lub txaj os. Yuav tau mas. Chị có thích chăn mới không? Ob puas xav kom muaj ib co pam tshiab? Ua xav mas tseem muaj yuav los mas yog li mas yuav pub ua xav yog. Bảo là thế thì em mua cho. Chị ý bảo sao cơ? Em hỏi thế chị bảo sao? Chị bảo chị thích. Bảo là không có tiền mua thế thì em mua cho. Vâng. Chị có ước mơ gì nữa không? Em giúp chị. Em cứ hỏi đi. Chị có ước mơ gì không? Chị có ước mơ gì nữa không? Em giúp chị. Em hỏi thế. Ob puas muaj dab tsi kuv xav pab os? Ob puas muaj dab tsi? Tsis muaj dab tsi os. Mà em nói thật đấy, chị thích gì nữa? Ob xav tau dab tsi mam hais mas. Ob xav kom tau dab tsi mam hais ces mam li yuav rau os. Yuav dab tsi, dab tsi tso ua thiab. Ob xav tau dab tsi mam hais los mam li yuav rau mas. Mas ob puas muaj nyiaj, muaj nyiaj ib khaub ris pub no puas tau? Tau thiab, ob xav yuav dab tsi thiab? Tau qhov xwb. Bảo là mua quần áo. Chị thích mấy bộ? Ob xav yuav tsawg ce? Ob ce. Hai bộ. Chị có bộ quần áo mới bao giờ chưa? Chị được mặc quần áo mới bao giờ chưa? Ob puas tau hnav khaub ncaws tshiab dua? Tsis tau hnav. Chưa được mặc bao giờ. Và chiếc giường bé thế này hay sao hai mẹ con nằm vừa? Lub txaj nws cov me puas txog niam neb ob tug pw? Cho mẹ chọn lựa tus pw cho mẹ à? Chị có ước mơ gì nữa không? Ob puas xav tau dab tsi thiab? Rau qhov xwb. Chị thơm em một cái đi. Cov cog plaub nte nte na. Ob puas xav kom cog plaub nte nte? Ua rau lub nce tsuj tas ni ne. Li twb nte nte mas. Ua rau lub. Bảo là sao cái tóc em dài thế? Thế à? Vâng. Tóc chị đẹp mà, khen đi. Tóc chị cũng đẹp mà. À, chị có thích cặp tóc của em không? Ob puas nyiam tus tais plaub hau ne? Ob puas nyiam cov tais plaub hau ne? Tais plaub hau. Ob puas nyiam, nyiam ua puas? Mas ua tsis paub tais plaub hau a. Mam pab ob tais. Sib tsis tais xav ua tsis paub tais plaub hau cas ua tsis yuav. Ob yuav ua puab mas. Ob yuav ua puab mas puas yuav? Qub qub as yog tsis li mas mam yuav dua ib co tshiab os. Ua tsis yuav xav. Không lấy. Không lấy à? Mà chị có nhìn chắc không nhìn thấy, chị cái tay sờ sờ cho mình. À, đẹp lắm, em kẹp tóc cho chị xinh nha. Twb zoo nkauj mas muab tais kom zoo nkauj me ntsis os. Tais li tais xav, ob tais li xav. Muab tais li. Hả? Bên này, em kẹp bên này cho chị. Em kẹp cho chị xinh như em nha. Tais kom zoo nkauj os. Tais kom zoo nkauj os. Puas mob? Tsis mob. Zoo nkauj. Là chị thích bông tai của em không? Ob puas nyiam cov qws ntsej ne? Ob puas nyiam cov ne? Cov ub twb tsis nyiam. Không thích. Không thích à? Chắc là thích nhưng không dám lấy đấy. Thế chị thích không em tặng? Ob puas nyiam qhov ne? Ob puas nyiam qhov ne? Ob nyiam ua pub ob os? Qhov cov ne ua twb tsis yuav. Ua tsis nyiam lawm. Ua tsis nyiam lawm. Chị bảo sao? Bảo không thích. Không thích à? À, nếu chị thích thì chị cứ nói đi, không sao đâu. Chắc là thích nhưng không dám. Ob nyiam mas ob hais mas. Ua tsis nyiam cov tom ob. Tsis nyiam los? Không thích. Chắc là thích nhưng không dám nói đấy. À, chị có vui không? Ob puas zoo siab? Hả? Ob puas zoo siab? Zoo siab mas. Vui. Thơm em một cái nào nói. Ob nws ua ib qho puas tau? Ob piav siab na. Zoo. Zoo no. Bà chị chưa thơm ai bao giờ phải không? Bà đấy. Ob puas tau nws twg twg dua? Ua twb tsis tau nws twg twg. Chưa hôn ai bao giờ. Chưa hôn ai bao giờ. À, thế bây giờ em đi mua giường cho chị nha. Mas nyiam mus yuav txaj rau ob hos. Được. Chị thích tiền hay là chị thích em mua giường? Ob xav kom ua pub txiab los xav kom ua yuav ib lub txaj rau ob? Mas ob muaj qhov tau li os. Bảo là cho bao nhiêu tiền? Cho 1.000. Pub 1000. Hả? Pub 1000. Yog li mas peb ib qho nyiaj ua yom. Bảo sao? Bảo thế cho một ít cho chị này. Ờ, nghĩa là lấy 1.000 cũng lấy. Hỏi đi, bảo 1.000 chị có lấy không? 1000 puas yuav? 1.000 đây. Ua yuav mas. Lấy. Đấy. Đây, chị tờ 1.000 đấy này. Tờ 1.000, 2.000 đấy này. Chị bảo chị có biết tiền không? Ob puas paub txiaj? Hả? Ob puas paub txiaj? Tsam puas? 1000. 1000. Ob puas paub? Tsis paub, paub qhov nyiaj xwb ne. Twb yog nyiaj no mas. Ob puas paub 1000 zoo li cas? Mas 1000 mas 200 xav. Bảo là 1.000 thì là 200. 1.000 là 200. Kiểu họ không biết gì đúng không? Vâng. 1.000 là 200 đồng đấy. Bảo 1.000 mua được cái kẹo. Hỏi đi, em cho chị tiền mua một cái kẹo. 1000 mas yuav tau ib qho thaj xwb. Hả? 1000 mas yuav tau ib qho thaj xwb. Ua cas yuav tau ib qho thaj xwb na? À, 1000 xwb ne, 1000 me me ne. 1000 me qas cas tau ib qho thaj xwb a. Bảo sao? Bảo là 1.000 sao lại được một ít kẹo thôi. Thế thì 2.000 chị có lấy không? 2000 ob puas yuav? 2000 yuav mas. Mov ob yuav tsawg txhiab? Ob yuav tsawg txhiab?